My friends count the mulberry. Give ni tatay ang mulberry sa akin. Isa. Like mo man ang mulberries? Gusto mo tagaan man ka? Ayaw. Big. Yamar. Maubos mo na, Le? Really? Maubos mo ng isa ka bowl? Big mulberry. Delicious, no? Thank you, Lolo Dods. Thank you, Tita Chona. Ikaw uubos, ikaw na lang. Kamalbugin na mo, kaya mo na ubuson. Hindi. Thank you, with hagin binlano ka po. Welcome, ma. Wait, tambal mo, di ka na. Ano, kuya, gintouch ko lang. You want more? Sure? Hey! Tambal mo, hindi ka na magkaon. Joke lang na ya.